dari tadi tu, tunggunyo ka. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Dari ma, Wak? Dari surau, Pak. Iyo lah, sabananyo ka surau, Wak. Iyo, Pak. Tapi ang pai ka latihan silek. Tapi mangaji ngimbau lu dek guru, Pak. Suruah mangaji. Ah, ko amak lah, sadio rantang dia untuak guru tu, ah. Tapi ka latihan silek tu guru. Pak. Iyo. Iyo, nak, Pak. Patang ko kan manangguang lo latihan awak mah. Iyo. Ari lah sore waktu tu, iyo. Ni diulang dek Apak, pai lo dek? Indak, kini Buyuang tu lah pai, inyo lah dikecekan ka guru tu, tadi inyo lah kamari, ma anak Apak nan ka latihan tu, tu Buyuang Asril tu dek. Tapi awak ka bali apo tu, Pak? Numpang sepeda tu mah. Ah, iyo tu. Ah, numpang sepeda dapek suah, apo namo, Pak, ah? Tapi beko jan sampai lah dikecekan tu ka apo tu, nak ka pelatihan tu. Indak, indak diketahu guru tu doh. Jan diketahu lo inyo. Pai awak, Pak, ah. Ah, elok-elok se, Yuang, ah. Nyo tampek dia biaso je mah, Pak. Tapi kalau latihan tu sungguah-sungguah bana, yo. Iyo, Pak. Ah, yo. Abak salamaik, elok. Abak jan mati lo latihan ko, Pak. Ah, indak, indak. Abak doaan di rumah ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos. Oh. Bagus, oh, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Yuk. Yuk lah. Makan dulu. Ya, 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 ya. Lanjut dulu. Istirahat dulu. Duduk lah, yo. Nah, makan dulu. Guru se pasan, awak ndak pasan lah. Sudah, alun mulai makan, tunggu lah makan. Awak sia? Awak pelatih. Awak guru. Awak guru baraja siko ko mah. Awak guru, awak agiah ndak awak doh. Caro taktik main silek tu lah. Ndak taktik, tik tak, tik tak, no. Inyo guru ambo, inyo ambo anta nasi. Awak lah sinan, sinan sia? Awak ban murid inyo lah pandai. Murid ambo, murid ambo ado sinan lah dan bara? Dan ampek. Awak lah dan anam. Dulu lah awak lai. Ah, cubolah ka langgang awak lah. Op, bisa. Op, op. Lah, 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 lah. Hah? Ba, guru, be. Ndak tasingguang ambo, ambo mantan nasi tu guru. Inyo lo manabo ambo baru tahu je inyo. Indak, awak mangecek, ndak babaso guru. Ambo baraja jo guru dulu, ndak ado inyo lo. Ah, yo baitu mah. Ah, baliak guru rancak. Kalau awak lah sapaguruan ko, ah, deh, barati awak lah badunsanak. Oh. Saciok baayam, sadanciang awak basi. Oh. Iyo, iyo, betul. Nah, jadi ndak ado sia-sia lai doh. Ah, deh. Barati antaro Asril jo Amaik, barati awak lah bersaudara, lah sadarah, sapaguruan. Apolai kalau lah dibantaian ayam, eh. Wajib kakak awak betul. Ah, tu ah, badunsanak. Oh, badunsanak. Ah. Kok di kakak nak samo. Nah, awak kan ndak lamaknyo, kan nyo maraso santiang lo, Guru. Nah, padahal awak alun lo pandai doh, cuma tasingguang lo awak. Baitu. Ano, Amaik lah lamo baraja di siko. Tantunyo harus diharagoi senioritas, eh. Awak baru. Ah, baitu. Tapi nyo lah, nyo dan ampek tadi, Guru. Awak lah dan anam. Alun masuak lah dan lain-lain. Itu dan tu lah, itu tu kungfu tu. Oh, kungfu. Kalau silek ko indak, silek ko silek pauh. Ha. Dan, apo nan dan? Nah, ini pado babi hari, babi minyak. Ah, baru. Nah, cubolah, Maik, tagak jo Asril tu. Guru, baiklah. Main, Guru. Tagak. Latihan kaduo. Ha. Pakai sopan santun, basalam jo guru ko. Oh, iya, iya. Mati ko sia tangguang jawab. Salam, salam, salam. Mau guru ah, kami, apo guru ah. Ya. Kok salah, apo sih guru ah. Yo, kabek kapalo ko lo, kabek kapalo. Ya. Pakai se kain tu lo, kabek se kapalo kain tu. Nak liri kabek. Ko jurus a ko? Oh, jurus rimau, Guru. Awak jurus rimau, Guru. Nyo jurus baruak, Guru. Oh, nyo jurus harimau. Iyo, awak nyo jurus baruak, nyo bantuak baruak tadi se. Ndak ado guru pakai tu, wajan dulu, ndak guru, ah. Alun ado. Awak itu dapek tu, Guru. Awak itu dapek tu. Tu di ma baraja lu tu? Oh, tu waktu di Batu Busuk lu, Guru. Oh, alam takambang jadi guru, iyo. Oh, iyo. Ah, di ma raja tu? Dia di guruang. Ni guru baru, bantuak baru, ah, mah. Nah. Ah, bagus, baco lu guru. Takai ko langkah apo tu? Awak guru jurus rimau, guru. Nyo baru, bantuak baru. Kalau udah itu tu, ko langkah minta permisi tu. Oh, tak. Kalau awak bajalan, mereka minta permisi. Ah, tu, guru. Ah. Kalau awak kan minta permisi, numpang lewat, ah, itu langkah. Caro munuhnyo ba, guru? Ah. Kalau awak jurusan namo, guru? Ah. Tu jurus mangirai bulu. Oh, mangirai bulu, guru. Ya. Tidak masuk. Kalau jurusnyo, guru? Tadi itu lain tu, tu jurusnyo. Iya, iya, guru, ya. Kalau tu Masih banyak kekurangan kami tu, guru. Ya, kalau santa ko jurus mancakau ayam ko. Berarti acok mancilok ayam. Indak, indak, malah dia tu dah indak lain tu. Mancilok ayam ko mah. Ah, cubolah, indak masuaklah ka lain. Ha, ha. Indak, ah. Tu karinding ayam namo tu, ah. Tu nak silek ni. Eh, pati daja ko mah, guru. Lah, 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 lah. Pati daja ko, guru. Lah, guru. Duduk, duduk lah. Itu tu, guru, makan lah, guru. Amak tadi kirim, ah. Ah, baolah guru nasi sakali, kecek abak, kai. Makan lah, guru. Pado basi di lua, rancak basi di dalam. Awas tu, ah. Guru tu makan, dia nak makan dah. Makan, makan, guru. Yo, buka lah, buka. Samba apo-apo je, guru. Ayam, dendiang, dagiang. Jadi nak naiak tensi guru tu ko. Ah, ayam, dendiang, dagiang. Ah. Ko cubadak guru. Iyo, iyo. Ah, ko kosong guru kan, buah ko. Ko untuak nyo guru ah, ko. Ko cik ko. Amak bungkuih dek guru. Abak sudah mau gaji, bali dagiang banyak. Bia randang apo gulai ko. Ini dendiang lah. Ndak, ndak. Ko dendiang nasi salah lah, ado apo lah makan. Dendiang gulai masiak ah. Nah, dendiang gulai masiak ah, ya. Ndak, ndak. Ndak. Makan sajo guru. Nah, lah, makan wak lai. Yo, makan guru ah. Nah. Siarak guru. Lamak guru. Yo, lamak. Ko dendiang, dendiang. Raso goreng itik tu, eh. Iyo. Paruik kanyang tu ngantuak. Eh, bahayo kau basibuak. Eh, tibo tukang kayu, ah. Telepon Amaik tu. Maik. Oh, Maik, tolong janjang, Maik. Janjang, Maik. Oi. Tolong janjang, Maik, capek, Maik. Di ma? Kua, Maik, Maik. Oi, basidek tibo tukang kayu, Maik. Engak tu yo. Oi, mati, Maik. Lah, capek lah turun. Iyo, Maik, iyo, Maik. Oi. Silek lun barai dah. Capek lah turun, ari ujan ah. Awak lah ambiak janjang, baa ka turun janjang. Makasih, Maik. Ko janjang lah turun, baa ka turun sinan maloncek. Makasih, Maik. Ko baa ko, tapi kalatihan. Kanyang paruik dulu. Kanyang paruik? Yo sudah makan tadi, kanyang. Alah. Alah, siap latihan, Wan. Alah tadi, Wan. Ko apo? Ko rantang. Rakak rantang tadi untuak guru, bukan, ah. Untuak sia? Untuak guru, bukan. Jo sia makan, deh? Jo liau. Sia lai? Awak. Lah latihan tadi? Alah, latihan tadi. Latihan bara ronde tadi, latihan tu? Lah, duo kali. Ah, 20 kali. Duo kali, 20 kali. Ndak salah doh. Galak sini. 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 Ah. Jan galak, Mat. Oi. Duk. Iyo lai sabana latihan. Lah latihan lah duo kali kami latihan tadi mah. Nyo latihan tu dari nawaitu awak tu untuak latihan. Nawaitu semagadin ada di, lah cukuik nawaitu tadi. Alah, jadi alah, anak tu nawaitu alah. Patang pakai indra kana, terakhir pakai indra nawawi, gai. Tu TMS tu mah. Guru, tu dan anam, Guru. Dan anam? Yo. Kalau di silek ndak ado dan anam. Oh. Jadi, Wan, Iyo, Mak. Asril jo Amaik, seriuslah latihan silek ko. Sabab nan silek awak ko lah pandai awak nanti bukan untuk dibangga-banggakan. Bukan untuk dipermainkan. Jadi, untuk manjalani hiduik awak, apo lai zaman kini ko zaman tak karuan. Bacakak baliau, bacakak baliau. Bacakak ko untuk bacakak ndak. Ndak, cuma untuk ndak membela tradisi, tradisi di sampiang tradisi untuk membela diri awak. Iya. Bukan untuk dibanggakan. Kecek awak, guru tadi kesenian tradisi adat awak. Ah, istilah sambia pambela diri. Ah, sambia pambela diri. Jadi bisa dipagunoan untuk bela diri. Jadi, barajalah yang yakin-yakin, Amaik. Iya. Di ma nanti suatu jalan awak bisa dipagunoan. Manuruik pandapek Asril, lai dari ati awak untuk baraja silek ko? Alhamdulillah, Guru. Ndak, ndak, Guru. Nyo keceknyo, nyo kalau lah pandai tu, den sasat den lawan mah. Ah, itu niat mah. Itu ndak buliah. Itu keceknyo mah. Awak kecek, ya? Dulu ambo iyo sabana, Guru. Ambo dulu kan taniak. Ambo manumpang sepeda di rumah urang dulu. Gara-gara sepeda manumpang, ambo nyo tangani. No, dek itulah nekat ambo untuak baraja. Ndak ado kesalahan saketek, yo? Ndak ado doh, tumpang sepeda, nyo campak sepeda tu, ah. Ambo ndak ado kapandaian, badan gadang. Ah, itulah taniak ambo untuak baraja. Jan sampai kalau lah pandai bana nanti, jan sampai untuk mambela diri mode itu. Mambaleh dandam. Baleh dandam tu ndak buliah. Ndak buliah. Tu sifat silek salah satu. Jadi nan tu padian tu. Caro e, Wan, katiko awak baraja ka patang ko, katiko awak lah pandai basilek, langkah partamo, ambo lah ambo seran ka inyo kasadonyo. Nah, mangko e, katiko awak basilek, tagak partamo dimulai jo tagak luruih. Ya, tagak partamo, baa? Luruih. Tagak luruih tu samo makna e jo tagak alif. Ya, ya. Lai tahu tagak luruih? Jalan luruih bakato bana. Jadi, silek harus tagak di nan bana. Ya, ya. Tu yang partamo. Nan kaduo, baa mungko dibukak jo langkah mundur. Bapikia sabalum babuek, mangango sabalum mangecek, mangalah Simak kecek urang tu dangan. Lai, lai, ya. Jua badangan. Di talingo. Jadi, satiok langkah itu ado makna e. Ya. Ado fungsi e, ado capaian e. Ya. Sabana e silek ko bahasa tubuh. Iya, iya, iya. Lai tahu jo bahasa tubuh? Lai. Bahasa tubuh ko kan bahasa Indonesia. Ah, tu ah. Tu ah, iyo, Tong. Iyo, Tong. Bahasa Indonesia. Iyo, Tong. Ndak bahasa Indonesia tu. Nan bahasa tubuh tu kilek nan garik tadi tu, tu nan bahasa tubuh. Oh, kalau inyo mamintak, diagiah. Oh, nan takilek, nan takalam, ya. Jadi buliah. Indak lo takilek takalam dah. Oh, Mak. Indak, ha? Lai buliah dicontohan, Cek? Ah, contohan. Cubo contohan, tagak. Tagak. Awak ngantuak, Guru. Indak, tagak. Lah, inyo lah, inyo guru inyo lah. Inyo lah, Amaik lah. Takalam tu. Dia manyuruah tu, takalam tu, Mak. Amaik, Amaik lah. Takilek takalam dah. Tagak. Ah, Amaik sia lah, awak lah. Oh, awak lah. Awak ngantuak, Guru. Ko takalok ko. Tapi lah siap makan nilai jago tu, mangantuak apo je lai. Tagak, cubo ambiak contoh. Sinan, nah. Salam. Nyo maambiak contoh sia, baru basalam nak batandiang dah, Mak. Kau mati, awak. Dah. Kau mati, awak. Katiko urang mardeko, ko bahasa tubuh. Saba yo. Kalau nak saba, ko nan ka tibo. Ha, cubo contoh. Saba. Cubo malajang. Ha, itu ndak bakecekan tu doh. Ha, cukuik se awak nan tahu. Ha, misal ka malajang luruih. Ha. Mardeko. Ha. Ko bahasa tubuh, ko mangecekan, di situ baru saba. Kalau nak saba, lakek tangan ko. Ha, cubo naiakan kaki ciek. Ha. Tu nyo. Nah, kalau ndak saba, ka balakang ko. Ha, tu. Ko manyaban, ko manyodok. Ha, tu. Cubo kanaian saketek ka paruik, cubo kanaian. Pokok harus kanaian. Cubo. Dah, dah, cubo, cubo, dah, dah, dah. Kalau awak lah, dia tu boleh dekat itu. Harus kebal. Itu nan alif ko, Guru. Nah, alif ko. Alif ko. Tagak luruih itu bermakna tagak alif. Tagak di nan bana. Iya. Bajalan luruih bakato bana. Iya. Silek harus tagak di ateh kebenaran. Iya. Mangko, dalam filosofi, di ujuang filosofi, tibo di sirih-sirih layu, tibo di pinang-pinang lesik, nan bana ditagakkan juo. Iya, iya. Nah, itu. Jadi, awak baraja silek ko harus tagak di ateh kebenaran. Iya. Takuik karano salah, barani karano bana. Ha, tu nan ka dipakai. Salah sampai. Ha. Lah mangarati? Lah mangarati, ya. Ah, kecek guru tadi. Tagak di nan bana. Tu lah. Tu je. Nah, lah. Lah, Mak. Lah. Lah. Ha. Lah, bilang, boleh bilang dulu. Ha. Bubar lah, Mak. Si guru. Assalamualaikum. Ha. Kami balik. Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Set. Ya, Mak. Duduk siko. Kini Mamak ingin mangecek jo waang. Iyo, Mak. Nan waang nan banamo Asep. Iyo. Itu sakadar namo. Namo nan lakek di waang. Sia nan jati diri waang, waang ndak tahu. Alun yo, Mak. Alun tahu nan sia waang diri nan sabananyo. Iyo. Nyo imbau waang Asep tu urang, Asep sakadar namo. Jadi, waang kamanakan ambo, waang lah satu-satunyo nan bisa mawarisi silek ko. Adiak-adiak ang kamanakanan, jadi ang harus taat balatih, sarahan diri ka nan satu, niaik hati untuak malatih silek. Ka lai paham? Jadi, Mak. Tapi ambo mudo matah bana raso lu, Mak. Ang turuikan kato ati ang. Di sinan ang tagak di nan bana. Kok tibo di batu, batu pacah, kok tibo di tanah, tanah lambang, tibo di aia, aia kariang, tibo di jantuang, jantuang putuih. Kok nyampang ang mambangkik batang tarandam, nan ka diadang banyak, anak kamanakan namonyo, ka mambuek iko sawah jo ladang, waang nan pambateh itu. Waang nan ka mungko, ndak ado urang lai. Waang lah satu-satunyo tacirik. Cuma ingek, sapantang pun baitu nan lakek ilmu nan diambiak dek ang. Lah pandai ang langkah jo duduak, ayun maayun, lapeh ka malapeh, ang kaja jo batin. Nanti amak sarahan. Ingek itu pasan. Rajin-rajinlah latih, sia diri waang nan sabananyo, nan mamak ang ko urang bapusako laweh. Iyo. Nan ka bambangkik batang tarandam di kampuang awak ko ndak ado lai, apo lai di suku awak. Itu yang mak sampaian ka Asep. Rajin-rajinlah balatih. Iyo, Mak. Itu pasan amak. Suatu saat ti, basobok awak jo. Kalau lai panjang umua amak, amak agiahan kasado. Itulah yang amak sampaian. Makasih, Mak. Ya. Pailah, pailah.